eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya segeka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwekirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo elekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe traseti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Morogobo mya weji umechi tariki sana na ibero mutinyo gatatu mwaka wechiri bubere 25 na gusogeire anonsi asoro mwancho moregerera na nakwariganira SMS ekionga chinsa 10 asenchira yobo ngengatire nyaboga havira kariri na rogenda takone kyabuna chibichechiga na maringo karachire ase enchira erengia. Karibu sana SMS ekionga. Kionga chinsa 10 togo chaka korwa ase county Nyamira abwasaba menyibe kenyoro kyanya kenyitita osiango kegotoka wodi ya Bogichora ibunge ya West Mogirango imambya rero babokane ngana yogo ichane amagega yo mobere wo musao yomu bw'imyaka ya gato ase Rieta Dennis arasa oruko gotoka koriroche ase asireti obugima bwaye korengana nabamenye yabo nigegotebekana buna nigekageire Dennis niganywete amarwa yara mabe ayamwirete obongo bwaye gonchoka nakabuno monto oyobere barimo asebono atoka gakwete ase orochoru asebona bamenye yabo naboigo amate yaje yesokina kuboria serikali korwania amarwa tanchiri ase county ya Nyamira buna mbachi konekya obogima bonde gosira. Bono konanyoda amangana bono mambi sagulie ryogiri arenge nasoka nataka kumanya ingikere nanyora n'umwana Dennis obeire nga ubure roche karo nachire kubura buria go natebigu nga yaya nga nagenda anda kanywa marua karanywa marua gacha karacha kurwa umutu wa etori muya egento kerega komwa samaru nabona kwana ngomogera ari kumurangiri nga basoka kurumwaje iye koreka nga marua bujite se kenyore gitu kyabo siango amange sana
twagani ndikunyaseria asinyire igo togokigokora kiabang'ani thuko batangaza gareta seria marukuru ase Kenyoro Musa Nyandege Somali onde isemuko omwana oyo gacha mwane mambia ogonte bibiri kibese asamaru shilingi kiri busatu 200 bagacha n'omungu kurukunga kabui uri yanko ya ipad tugachikubwa kibese iki kabura tugakanigwa amaru akonywe gumata agwo igara amaru amabeko era omwana oyo arare tomba kasa 7 agacha kuruwa butuko mambi aina liabo getogocha kondigi bunanko na iberu kibe esimi yaje no ere rochega iga ne saburi no ere iga tuyongo kwana nguru Francis umale ogeisi ono okoranga sibaga no teba marua ya marua nywete okora nabekire gento ikingo tebera bo egekogera ari gwika mwaye obeka mwaje beseni bwesibia osokorora ari kururu ndakabekeru one gento mwana uyarenya kurera rega kinki mwana korera mwire jibese kiande nani mukongita muri ono ninki ono okoranga iga tantanitibu igalenge buna kamama mai asama lieta njari sori na muliasi omwana oyo sire no mwana gwekase ni yandi omwana oyo nabatoko banere bucyangari etundu bari no ari kabende unabona igoronko motwarenge lakini na barenge konya konte binga marwaya na anywa siringi 16 taliaro na arenge kobera ngotinda kiagera ngiwete nganyueta marwaya paka agatinda paka kararo orora paka agacha kuumurirwa amaji na tutigarite ase kaunti ya Nyamira nige gati y'abamenye kuri ase kaunti ya Nyamira pesokire na kuri birengerere byabo igoro y'oburayi bwa serikali nene nabo igo eserikali gosechi serikali chiri chechi kaunti okwana kuri ase nsemo ya Mosobeti nige gati y'abamenye abo pesokire na koborio mugavana bwa kaunti ya Nyamira Amoske Muminyaribo kobakorera amagendro ase bigo bamochiri eserikali nabo igo oburayi bwa kaunti yo ya Nyamira koetera obolimo bwa beire borobonge oyo konyora president yoka yebwata nabara gotenge gente kengo korande lakini atari gokora obolimo bwabo oteba narure lakini kiabora igokorwa sobora ebwito korwa lio bonene obolimo mboro anje gento ndatebe twachandikire twatebetigwe na mama mboga ntokonywa abanyabiasara ntwanya gokonyu kende nabana cherusa mumanyi tu amojorete tanya gotokonya kende to chandikete buna bangina bechingeni na ko eba onjoreri ba Mosobeti bonse bona ntwe to korera serikali to konywe bune kiangasi gya chireiga to chandikete bangine ba kurwana chamache roche batorose no ne chipara ne bisima bya mache na ntwe to konyeke pagambi tu achorete Nyamira ntwe ndoroche gento batokonyire no mugabano ito komotebia anyare ko baga otokonya pisani ere Nyamira nene kiro monto igakwa muri Nyamira ege kogera bono Nyamira yeito ere aba musiboka chisegi chuoka jere Nyamira chisegi jinji gotokonya twachoreta abantu batatokonye igo tware korora bagusiba ito muri gereri mwensi mo aba musibara butora tugutapi babo barabuwa baraire n'ikibese cyoka bakoriyo batango bari kabere bono dosinyiranga nkinyamira yaite kwerete paranto bwati unabone pare kana kujiria mandere matai pare ine saregete tuimokania bamurega tukana tukanyerema tukariyo mojanga tukabeka twajigwa kera baishimiwa baito tuagereze jikuranga baiche batokonya batumore na no mojange pare yo bagatumbia abande bako butora jisimi nduranyora bakonyi bonde wensi kurwa saba baishimiwa baito ande pare yasarekire ande pare ndenere ya kiambere na togo ikase kaunti ya Kisii ni igo ensemo yabo onchoreria abo bakonire mito byabo ase epara ekogenda daraja mbiri anene mono mbari ni supermarket ya quick mart besokire na koimurunganire ekekore asa bachogi be kaunti ya Kisii bagenderere kobase area koru asayo asabona bateba tibarakigwa ase bagochigokorera obonchorere babo abamenye abo nigo bona babori mugavana we kaunti ya Kisii Muski Paul Simbarati kobarorera amabera yoyo aspiring chairman Kisii municipality boda igonda getengwa no mugavana ito His Excellency Paul Simbarati abantu bepigipigi mbabwatise ginere pi
onye namagana yebango baigwerete pi ase omoroberi onde bwensi agotwara onye ndiri akoyoroberi buya turangerie tomoigwerete pi kera nero ochoretwe bono egento twakumirie negisegi tubangeire ne county na intu turi ase emiroberi yesegi Ngoro kwa Edward Shem chairman daraja mbili Nubia ninchorire coordinator ye chiro ya daraja inche na chango etana renge nanyora aba chogi bago seria abanto ase ground ye na tene nororo na tebuwe genteke inge take over inge kwanere genteke ndro se ninge kore na tema ko baereza ko bakwanira nanyora mbate tigontegerera abagonde batachora abanto batototweka togenda obisi maria tujigote wa mangana asamaria tankoro kuni class ya menya na arabeire nsaiga asama tukatari make ane miaka go sisi 2000 ndo makonyi go munyakero go saiga parengana nangejo twarigereri gaiga no mutinyo yo tage to koru mutinyi gatitare 15 bando baito babeire bakugora twebinto saiga moino twara rituke limo rituko linde mandi ya basigari baje kwa maisha bantu baito. Hii kitu imeenda kama wiki 2-3 na watu vile wanakujiwa wajambiwa mahali pa kuenda kutandika. So tunataka kujua nani akona hii ripoti, wametafuta watu wanaenda kutandika, ndio sasa hao watu wajisaidie. Abana bangina baito tobegetega tobe kuchipengo abangina baito nindu tokorere gas tokomenyoka ga togenda tokorere gas into asabangina baito kaindu tokonyora indu togenda tobeka bangina baito into torabe abangina baito bagoja bangaitwe mugabana nago sabire egente ko okerengererie na into tware go sabato bwa morembe buna aba twiki maxi business community to bwa morembe tokore mirimo kiagera onye ninchire ibagateba indu tutangete indu ndori kwara inchira na togotigana nayo niga baibori baboriwe kurenda abana bonsi babo chinga kichonsi niga gocha magega yo mwana bwe myaka 10 gosire obugima bwaye ase swimming pool ensemo ya Kamulu Ruai county ya Nairobi kuomboleza na family ya abaibori ba Patience kwamboka omwana uyo kwerete ese swimming pool ngai Kamulu ekoro ku Kamulu Kids Play Park omwana agacha kwa kontimbu for the first day swimming pool eyo tebwat life savers tebwat bantu bali bakorenda abana omwana agatoka depend asirete akwere toro mwana one ya tualenganya jinsa isano chamambi agasoka piko simba bwateli tukuli kunga social Sunday ya kanisa after very inducted on a Sabbath yes ya eta lakini yekera na rangire tuko ikasa 7 na tebe tunga mnyoka ngende nyagitali ko kunga mega life hospital ngere na igetore na nyaro mwana already ko nyaro kule asa na batakaira sie kupiko sie sinarigererio mwana no tanya kwa kontimbu nyoneri tukerimo ekera gotoka ali past a deep end agotoke deep end anyway ningumeti ningi chanete because no gokumya konene kurusio mwana ore 10 years old omwana olenge risori anete asegege ntongo saba omo CS yo Kamulu police station na lisi yayo bakore bwango ende bakore investigation bali ba etete negligence ase swimming pool yi ba ise wabwatu ende ba iki ko tini tonyore justice yo mwana yo omo kia bwete ka gusira omwana we myaka 10 asegege ntogo saba nkeli na government agencies ya moving with speed wako investigation na ande stop operation chi swimming pool kyara bono ngochere gosiria abana abange asaga ende bono iga abana bali megaria nabo barafaka bange uhiga nigechinji abana bakorente bacha gwite rwororo igo na asabire tubwaterane ne community yonsi yo mugusi Nairobi no renko rugusi community leaders bonspi tubwaterane tobame gente kemo elinde tonyale kuikera kerito tagete na intu ense to ya Kenya na ende maigo gwetero bomo nandi gotwara yo minore bosio na ena boko nyana kuikereire osogote supari nge gocha kutangu tuika goikirororo igontoramo tubwaterane ande tobe
Na kurasensemeri ya siasa nigo muraiwe kiama kia ODM Moske Raila Amolo Odinga na boigo muraiwe nsi ya Kenya Moske Daktari William Samoei Ruto babekire eseyo kuiwana na boigo goche gokora emero mamo anene mono asensemeri ya siasa moigo yo nigo korekana asa magacho a KICC omochi o Nairobi asbabera abo bateba nigo barache kubwaterana koreta bakenya amo na boigo ikirania amagendro ase chinsemo imeyensi ya Kenya. Hayawi. Imekuwa sasa. Leo tumeweka sahihi kwa mkataba ya kuleta ulewano, ya kuleta amani, ya kupigana na maadui ya Wakenya wote. Ugonjwa, ujinga, umaskini na utawala mbaya, kidhuluma na kimabavu. Sawa, mara hii tutatembea pamoja. Tumesema tunataka kuunganisha Wakenya wote wawe kama kitu kimoja, ili vijana waweze kupata ajira, gharama maisha irudi chini, bei ya unga irudi chini, kodi ya nyumba irudi chini, sawa, na matibabu vile vile imarishwe. Yale yote tuko tayari kushirikiana na serikali ili ifanyike kwa Wakenya wote pamoja. Leo ni ile siku ya kumalizana na ukabila, kumalizana na chuki, kuondoa ubaguzi na kuunganisha Wakenya wote. Mimi nataka niwaulize wangwana wa Nairobi. Leo mimi na baba tumeweka sahihi maelewano ya kuunganisha taifa la Kenya iwe taifa moja. Tulete jamii zote za Kenya pamoja, dini zote za Kenya pamoja, sehemu zote za Kenya pamoja. Na wauliza watu wa Nairobi, munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, jameni, nione kwa mkono. Mimi nataka niwaeleze, nimshukuru ndugu yangu mkubwa Raila Amolo Odinga kwa kunishika mkono na kuunganisha Kenya mzima, anisaidie kuweka Kenya. Na togo chigokorera igati ya baraikoro serikali bari baikirana ase omoyigoyo nigo barireira na gotogie gitambukiro kia Ruto na Raila gocha mase batebire mbache kubobwatese nabo igo nigo bari magega ya bebere abo. And while we may have different political persuasions and come from different parts of the country and different schools of thought, nobody can fault unity. Nobody can fault equity. Nobody can fault not leaving anyone behind. Nobody can fault bringing this entire country together. That this unity that you have put together today, Your Excellency and my party leader, is not about the two of you. As the national chairman of the ODM party, our party leader, and on behalf of this party, officials and members across the country, all 47 branches, we are behind this unity. We are behind this agreement. We will support it. We will support the broad-based arrangement. Na tuko pamoja mpaka mwisho. See here two brave men who at this point in time in Kenya's history have decided to make an important decision. We must pray for them. I'm saying here that it's us collectively who are present here today to witness this great occasion, to go out there and support
the two brave men. Once to every man and nation comes a moment to decide. Then it is the brave man chooses, while the coward stands aside. Thank you. Today, Kenyans know what we have signed up to. Today, we are not signing to sharing positions. We are signing to issues that affect our people. So, we have today told the people of Kenya that it is not about positions, that actually the issues that have been bedeviling this country are the most critical issues that should bring us together. Because you are leading the two largest political parties in the country, you also bear a greater responsibility to Kenyans and to the world. And part of that great responsibility is to ensure the unity of our country and the prosperity. Ayo amona yanda mange na chiko gochira so bwekiranu chinsa ibere na bwego chinsa nyecho botko bwarero no yominto Clinton ondiginchenga treni nyaboga na kuganire borigiro borobya asimbiro bya Getembe TV ekobwate na bwego e weekend entoerero bebe tumira na ritukura Jumapili SMS ekionga chinsa sana na ibere na bwego chinsa 10. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Superstores Nero eduka asorogonguriga rwa South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mill Temple abo bagakora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebereye kende cyose uraganie bagotebereye company ya mabati Rolling Mill niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono mbabwate normal corrugated na boigo box corrugated asibe babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati aliaje chigeche merongibere na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na buigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na buigo web design mbabwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na buigo na green ubutambe bwe mabati liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi buigo ebyo okunyara kwabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyara kwabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na buigo ayo orakoberwe kasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumu cyugo busongo iyo irangene duka ya Safaricom buigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekionga kiamamogusi.